Les mecs qui sont bilingues, enfin ceux qui parlent bien anglais, en général ils se la racontent pas trop. Oh! Ce qui est bien, c'est que c'est pas la peine de leur demander s'ils parlent bien anglais. Ces mecs-là, ils aiment bien le rappeler toutes les 35 secondes. Ouais, j'écoute exclusivement du jazz manouche et de la minimale. Ah, meaning that. Excuse-moi, je confonds les deux langues. Excuse-moi, tu peux prêter ton portable deux secondes? Bien sûr, hein. Ouais, mais c'est en anglais, c'est normal? Ah oui, non, c'est en américain, ouais. Oh, j'en ai marre de rêver en anglais, ça me saoule. Putain, ça m'énerve. Non, mais c'est vrai, moi, avec mes origines, je pourrais jamais me la péter comme ça. Ce sera toujours nul. J'en ai marre de rêver en ch'ti. Oui, non, parce que je suis bilingue ch'ti, oui, j'ai vécu dans le Nord. Bon, on va pas épiloguer. Non, mais on peut pas se la péter quand on parle ch'ti. Hey, tchot, tout le monde a le carriole. Hein? J'ai l'impression que les bilingues, ils ont une sorte de besoin de te foutre la honte. Et ils aiment bien te mettre dans des situations de manière à te rappeler que t'es une merde à côté d'eux. Boiling water and let it cook for 2-3 minutes approximately, yeah. You know? Non, je parle pas anglais. Pardon? Je suis désolé, j'ai pas compris, je parle pas bien anglais comme toi. Tu parles pas anglais? C'est génial! Tu parles quelle langue? À tel point que parfois, moi je fais semblant de comprendre juste pour leur faire plaisir, quoi. Ouais, je suis en train de lire le texte d'un auteur américain complètement chépère. Tu vas adorer, lis ça. Ouais, ok, vas-y. Alors. I have been. C'est quoi been? Merde. Been. C'est génial! Le pire, c'est pendant les concerts. Parce que t'as des milliers de bilingues qui se cachent dans l'obscurité. Tu les vois pas forcément, mais tu sais qu'ils sont là. Alors quand le chanteur, entre deux chansons, fait une petite phrase pour le public, bah, t'as la moitié de la salle qui est comme ça. Et puis t'as les bilingues. Énorme! Génial ce qu'il vient de dire. Amazing! I speak English! Yeah, I am bilingue! Mais attention, le chanteur il peut dire n'importe quoi. T'as toujours un bilingue qui se marre pour montrer qu'il a compris. Excellent! Amazing! Mais il a dit quoi là? Il a dit 1-2-1-2, this is a test! Moi tous ces gens qui se la pètent. Ça m'énerve! PD! Enfin bon, moi je m'en fous, voilà, c'est pas grave, j'ai un niveau d'anglais normal. Enfin bon, moyen. Bon ok, j'ai un niveau 6ème, bon, je m'en fous parce que le français c'est déjà une belle langue, ça me suffit. J'aime bien en fait quand les gens me parlent français parce que je me sens baigné dans toute une histoire. Camus, Marguerite Duras, Victor Hugo. Le français c'est une langue vivante qui évolue chaque jour, une langue magique, belle, pleine de fantaisie et de couleurs. Y'a qu'à voir dans mon quartier les mecs qui parlent. Bien et toi, bien, normal. Aïe, aïe. Donc un message pour tous les gens qui sont bilingues, c'est tout là. Arrêtez de faire les malins. Parce que c'est pas malin. C'est pas malin de se foutre de la gueule des gens. Nous, on est nuls, hein. On parle pas comme vous, anglais. Et c'est pas grave. Putain. Sinon, j'ai vu que vous étiez de plus en plus nombreux sur la page Facebook Norman fait des vidéos. Et ça me fait un gros plaisir. Ça me fait un gros plaisir. Love.